Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo karano kito lah barado di bulan Safar. Iyo ndak? Jadi, bulan Safar ko, ibu-ibu, bapak-bapak, manuruik wali nan bajawek pusako di Minangkabau, ateh namonyo di kalangan alim ulama, di bulan Safar ko kito alah dianjurkan untuk pai berziarah. Safara, aratinyo berjalan-jalan. Tapi bajalan-jalannyo bukan ka tampek pamandian, tampek wisata, tidak. Tapi adalah berjalan-jalan mancari guru-guru awak, manziarahi makam-makam ulama yang telah berjasa terhadap kito. Sebab karano ulama lah mamak jo apak-apak, mangkonyo kito kenal dengan Allah. Dek ulama lah mangkonyo kenal dengan Islam. Dengan ulama lah mangkonyo barubah kahidupan awak dari nan buruak ka nan elok. Sahinggonyo di bulan Safar ini kito dianjurkan untuk mamuliakan ulama. Sebab Nabi yang mangatokan, nan kato Nabi, "Akrimul ulama." Muliakanlah olehmu akan ulama. Fa innahum, bahwa sesungguhnya mereka itu warasatul anbiya. Nan ulama tu adalah pewaris para nabi. Nabi dan rasul lah maningga, mako ulama lah sabagai generasi penerus, pelanjut cerita, panyambuang lidah, ulasan gigi, manyampaikan pesan-pesan Allah kabake urang banyak. Makonyo Nabi mangatokan, "Man akramal ulama," siapa orang yang memuliakan ulama, "faqad akrami," maka sama laksana memuliakan aku, nan kecek Nabi. Jadi, kalau kito muliakan ulama, lah samo awak memuliakan Nabi nyo. Iyo ndak? Baik ulama tu lah maningga, walaupun nyo hidup, memuliakan ulama itu sama melaksanakan memuliakan Nabi Muhammad. Di bulan Safar ko lah awak pai mamuliakan ulama. Tantu jauah kito jalan, ampia kito turuik, kito pai ka tampek makam atau kubuanyo para-para ulama tu. Kalau kito urang Minang Sumatera Barat ko, yaitunyo kito pai basapa ka ulaan. Yaitunyo sapa gadang, sapa ketek, dan sapa angku saliah. Jadi sapa gadang tu, ibu bapak-bapak, adalah dibuek dek niniak mamak dan para alim ulama di Ulaan, yaitunyo dahulu karano urang lah banyak pai berkunjuang ka situ, diciptakanlah dek seorang ulama yang bernama Syekh Muhammad Hatta namonyo. Jadi Syekh Muhammad Hatta ko lah yang mambuek sapa ko mah. Sapa gadang, sapa ketek, baliaulah yang mambuek, yaitunyo Syekh Muhammad Hatta. Kubuanyo yaitunyo di Pauah Kamba. Di sinan kubuanyo dakek jembatan. Seringkali urang pai baziarah ka situ bagi orang yang mengetahui. Nan ma urang indak tantu, iyo ndak pai nyo ziarah ka sinan doh. Nan tukang buek sapa gadang sapa ketek ko adalah baliau Syekh Muhammad Hatta. Karano sapa gadang ko dibuek untuak masarakaik Sumatera Barat jo lua Sumatera Barat. Dan sapa ketek diadokan adalah untuak masarakaik Ulaan. Jadi, nan sapa ketek tu nan sabananyo adalah untuak masarakaik satempat sajo sapa adonyo. Tapi kini, sapa gadang jo sapa ketek tu samo so raminyo. Antah nan ma-ma raminyo, Mak, sapa gadang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ذا الجلال والإكرام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali nan partamo, yaitunyo guru kito basamo, yaitunyo Angku Kali, kemudian Angku Kati, kemudian yang dihormati yaitunyo guru kito basamo juo, Angku Kuniang, kemudian Angku Labai nan barampek, Angku Labai Koto, Angku Labai Guci, Angku Labai Pisang, Angku Labai Jambak, kemudian yang dihormati seluruh angku-angku labai pangatuo, yaitunyo labai nan 20 urang. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian seluruh bapak-bapak gadang indak diimbau gala, ketek indak dipanggia namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang. Kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat Allah pada malam ini, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mamulai wirid awak kembali. Lah sakian lamo wirid awak terhenti, mungkin kapatanggo dek corona barangkali, sahinggonyo wirid di musajik awak, oh, lah kadok perainyo, sahinggonyo masarakaik lah batanyo-tanyo, baa kok ndak wirid-wirid awak di musajik. Tadi lah disampaikan dek guru kito, yaitunyo Angku Kali, bahwasonyo sakali 15 ari, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo, baa bana sibuknyo nanti sakali 15 ari, kito tetap mangadokan pangajian, kito panggia guru beko dari lua. Kalau kini ko, hanyo pambukaan sajo ambo, 15 ari ka muko, kito panggia guru dari lua. Sia nan taragak di awak, sia nan kito inginkan, kito perbincangkan beko sasudah mangaji, sia nan ka awak panggia guru awak untuak 15 ari ka muko. Isuai mamak jo bapak tu. Baik. Oh, kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, angku-angku, niniak mamak, bapak-bapak, labiah dahulu ambo mohon maaf dari lubuak ati nan paliang dalam, seandainyo beko dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh ko mangisiak, kato lunak ko manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruik ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo lai, maaf Allah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mako sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo karano kito lah barado di bulan Safar. Iyo nak? Jadi bulan Safar ko, ibu-ibu, bapak-bapak, manuruik wali nan bajawek, pusako di Minangkabau, ateh namonyo di kalangan alim ulama, di bulan Safar ko kito alah dianjurkan untuk pai berziarah. Safara, aratinyo berjalan-jalan. Tapi bajalan-jalannyo bukan ka tampek pamandian, tampek wisata, tidak. Tapi adalah berjalan-jalan mancari guru-guru awak, manziarahi makam-makam ulama yang telah berjasa terhadap kito. Sebab karano ulama lah mamak jo apak-apak, mangkonyo kito kenal dengan Allah. Dek ulama lah mangkonyo kenal dengan Islam. Dengan ulama lah mangkonyo barubah kahidupan awak dari nan buruak ka nan elok. Sahinggonyo di bulan Safar ini kito dianjurkan untuk memuliakan ulama. Sebab Nabi yang mangatokan, nan kato Nabi, "Akrimul ulama," muliakanlah olehmu akan ulama. "Fa innahum," bahwa sesungguhnya mereka itu warasatul anbiya. Nan ulama tu adalah pewaris para nabi. Nabi dan rasul lah maningga, mako ulama lah sabagai generasi penerus, pelanjut cerita, panyambuang lidah, ulasan gigi, manyampaikan pesan-pesan Allah kabake urang banyak. Makonyo Nabi mangatokan, "Man akramal ulama," siapa orang yang memuliakan ulama, "faqad akrami," maka sama laksana memuliakan aku, nan kecek Nabi. Jadi, kalau kito muliakan ulama, lah samo awak memuliakan Nabi nyo. Iyo ndak? Baik ulama tu lah maningga, walaupun nyo hidup, memuliakan ulama itu sama melaksanakan memuliakan Nabi Muhammad. Ha, di bulan Safar ko lah awak pai memuliakan ulama. Tantu jauah kito jalan, ampia kito turuik, kito pai ka tampek makam atau kubuanyo para-para ulama tu. Ha, kalau kito urang Minang Sumatera Barat ko, yaitunyo kito pai basapa kaulaan. Yaitunyo Sapa Gadang, Sapa Ketek, dan Sapa Angku Saliah. Ha, jadi Sapa Gadang tu, ibu bapak-bapak, adalah dibuek dek niniak mamak dan para alim ulama di Ulaan, yaitunyo dahulu karano urang lah banyak pai berkunjuang ka situ, diciptakanlah dek seorang ulama yang bernama Syekh Muhammad Hatta namonyo. Jadi Syekh Muhammad Hatta ko lah yang mambuek sapa ko mah. Sapa Gadang, Sapa Ketek, ha, baliau lah yang mambuek, yaitunyo Syekh Muhammad Hatta. Ha, kubuanyo yaitunyo di Pauah Kamba. Di sinan kubuanyo di ateh jembatan. Seringkali urang pai baziarah ka situ bagi orang yang mengetahui. Nan ma urang indak tantu, iyo ndak pai nyo ziarah ka sinan doh. Nan tukang buek sapa gadang sapa ketek ko adalah baliau Syekh Muhammad Atta. Karano sapa gadang ko dibuek untuak masarakaik Sumatera Barat jo lua Sumatera Barat. Dan sapa ketek diadokan adalah untuak masarakaik Ulakan. Jadi, nan sapa ketek tu nan sabananyo adalah untuak masarakaik satempat sajo sapa adonyo. Tapi kini, sapa gadang jo sapa ketek tu samo so raminyo. Antah nan ma-ma nan raminyo, Mak, sapa gadang jo sapa ketek. Sudah tu baru tarakhir namonyo sapa Angku Saliah. Kalau sapa Angku Saliah ko adalah Angku Saliah yang mambuek. Banamonyo sapa Angku Saliah. Baa mangko dibuek dek Angku Saliah ko sapanyo ciek? Mamantai kabau mamak-mamak jo apak-apak. Dibantaian kabau di Angku Saliah, tujuannyo adalah untuk mambersihkan makam ulama sapa gadang sapa ketek. Kadang-kadang urang ndak sakadar pai baziarah sajo. Kalau sapa gadang tu kadang-kadang urang ka ndak pai ziarah sabagian doh. Pai mangaleh bagai, mancari dunia bagai, bahkan ado muda-mudi di pinggir-pinggir pantai Ulakan tu, sainggonyo makam Syekh Burhanuddin ko lah ternoda dek dosa dan maksiat. Sapa ketek takah tu pulo, mangkonyo Angku Saliah Karamaik nyo bantaian kabau, nyo anyuikan lah doso tu dengan darah kabau. Itulah baliau Angku Saliah Karamaik yang mambuek sapa Angku Saliah tu. Dan pada umumnya, amak-amak jo apak-apak, sapa Angku Saliah tu yang paliang banyak datang ka Ulakan adalah para-para ulama dengan anak muridnyo. Pasantren Ringan-Ringan, Pesantren Lubuak Pandan, Pesantren Padang Magek, Sungai Sariak, tu buya-buya pesantren tu nyo bawo anak muridnyo di sapa Angku Saliah tu. Malamnyo, yaitunyo malaksanakan sumbayang burha atau solat sunat burha namonyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Akolah sejarahnyo pakaro sapa ko. Ako dapek dek awak andanyo salah ciek nan 3 ari tu, datang awak andanyo. Kok ndak talakik di sapa gadang, sapa ketek awak pai. Kok ndak talakik juo di sapa ketek, sapa Angku Saliah kito pai juo. Kalau Angku Itam dulu, Mak, pernah ambo mandanga baliau mangaji. Kalau Angku Itam dinyo pai ka Ulakan ko samo ibaraik onda pai servis. Onda dibawo ilia mudiak dek awak, kadang businyo lah bakarak, pokoknyo lah banyak nan rusak onda ko, dibawo jo ilia mudiak taruih salamo 11 bulan, mangko pai servis lah di bulan Sapa ko ka Ulakan namonyo. Pai servis namonyo, manyervis onda awak. Apo mukasuiknyo? Manyervis diri awak namonyo. 11 bulan ko kadang-kadang lah bagai macam caro ragam iduik awak. Mangkonyo kito pai basapa tu adalah untuk mensucikan diri awak, kemudian menziarahi ulama awak, karano baliaulah yang mambawa Islam ka Minangkabau ko. Kalau kito di nagari Guguak ko, mamak jo apak-apak, wali bajawek pusako batarimo. Sabalun pai ziarah ka Ulakan, masarakaik Guguak ko ziarah dahulu di nagari Guguak, yaitunyo Angku Syekh Sumaniak. Apilo arinyo, mamak jo apak-apak? Ari Salasa bisuak kito ziarah di makam Angku Syekh Sumaniak. Basamo-samo lo amak-amak jo apak-apak tibo. Ulama kito, urang siak kito, yaitunyo mambaco kitab Sarafal Anam nanti tu, di makam Angku Syekh Sumaniak. Namonyo memuliakan ulama nagari awak dulu, baru kito memuliakan ulama di lua nagari awak. Akolah hebatnyo ulama nagari Guguak ko, amak-amak jo apak-apak. Nyo muliakan ulama nagarinyo dulu, baru nyo muliakan ulama lua nagarinyo. Ako labiah apak-apak sampai kini tetap kito paturun panaian, dek guru-guru awak tetap dijago dan dilestarikan satiok tahun. Sabalun awak sapa ka Ulakan, awak sapa di siko dulu. Iyo, Mak? Pai bisuak yo, hari Salasa malamnyo, sudah Isya lah. Tu mulai, yaitunyo manamaik mangaji satu, mambaco kitab Sarafal Anam, atu ndak ado tingganyo tiok tahun. Jadi, ibu bapak-bapak, kembali kito ka pokok pangajian, yaitunyo memuliakan ulama sama artinya memuliakan aku, nan kecek Nabi. Sebab para ulama tu, ama-ama, manuruik Al-Quran, inyo ndak mati doh. A nan kato Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun. Surah Al-Baqarah. A baso awaknyo, janganlah kamu mengira orang-orang yang mati di jalan Allah seperti para-para ulama yang memperjuangkan Islam di bumi ko, mati terbunuhnyo ama-ama jo apa-apa, atau maninggalah para-para ulama ko, orang yang berjihad di jalan Allah. Jangan pernah anda mengira mereka itu mati, tetapi kata Quran, bal ahya, mereka itu hiduik nan sabananyo, ama-ama. Tetapi, walakin, tetapi kamu tidak mangarati, nan kato Allah. Banyak urang mangiro kadang-kadang pai ziarah kubua ko siriak. Manga awak ziarah kubua, urang lah mati nan diziarahi, urang iduik alun tantu ka dapek barakaik awak lai. Atu nan kecek-kecek urang kini, Mamak. Padohal Al-Quran mangatokan, jangan kamu mangira orang yang mati di jalan Allah itu mati, tapi nan sabananyo mereka itu hidup. Inyo mancaliak awak patang pagi, siang jo malam, nyo surupeilah anak cucunyo di nagari ko, amak-amak jo apak-apak. Nagari Bubua ko termasuk nagari yang istimewa. Sakuliliang nagari awak ko adalah para-para ulama yang bakubua. Dek lindungannyo, dek doanyo kapado Allah, mangkonyo salamaik kito di nagari, amak-amak jo apak-apak. Seandainyo ndak adolah para-para ulama yang maningga ko mandoakan kapado Allah, wallahu a'lam, ibu apak, nasib kito di zaman kini. Baa mangko takah tu, parangai anak manusia di zaman kini ko, ibu apak, lah banyak yang bejat. Kalau mancaliak parangai anak sidang manusia, Allah pengen tumpahkan azab. Allah pengen turunkan azab seketika. Namun, dek mancaliak para-para ulama, ibu apak, orang-orang tua yang solat di keheningan malam, bayi-bayi kecil yang tidak berdosa, termasuk ulama yang ado di kampuang awak, kubuanyo, ibu-ibu, apak-apak, adalah tetap melindungi kito dek barakaik doanyo kapado Allah. Mangkonyo awak ndak buliah malengahkan ulama. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Jadi, nan ulama ko tamasuak mamakmurkan nagari. Contoh, Pak, Bu, bacaliak dalam kitab Jamal, yaitunyo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ko setelah nyo mati, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Mati Nabi Yusuf, nyo adalah raja Mesir. Ketika meninggal dunia, barabuik-rabuiklah masyarakaik ko, ibu apak, untuak mangubuakan jasad beliau, yaitunyo timba baliak daripado Sungai Nil. Umpamonyo ko Sungai Nil, ko meja ko. Di siko urang barabuik untuak mangubua di siko. Nan baliak sungai kamari urang barabuik lo. Sainggonyo baa lai bacakak urang untuak ka mangubuan jasad Nabi Yusuf ko di kampuang halamannyo atau di wilayahnyo. Akhirnyo sapakaiklah timba baliak nagari antaro, yaitunyo timba baliak Sungai Nil, sapakatnyo mamak jo apak-apak di pagantian. Umpamonyo 2 tahun bakubua Nabi Yusuf ko sabalah kamari. Lah abih 2 tahun, dibongkar, dipindahan mamak kubua Nabi Yusuf ko ka baliak sungai ko. Akhia baa lai, setelah dilaksanakan seperti itu, ibu bapak-bapak, salamo Nabi Yusuf ko bakubuakan di baliak Sungai Nil yang sabalah siko, nan nagari di siko ko amak-amak jo apak-apak hijau ranau. Tanam-tinaman manjadi, padi ndak ado nan dimancik, jaguang tak ado nan baulek. Sagalo hasil panen ibu apak berlipat ganda hasilnyo. Sahinggonyo makmurlah masyarakat dengan ekonominyo yang mantap. Lah cukuik 2 tahun atau 1 tahun, Dibongka kubua Nabi Yusuf ko, Pak, Bu, dipindahan kamari lai. Jadi, Pak, katiko dipindahkan ka baliak Sungai Malah siko ko, di siko lo yang hijau ranau lai, amak-amak. Di siko gersang lai. Jadi, katiko pindah kamari, nagari sabaliak kamari ko lah makmur nagarinyo, tanam-tinamannyo, panennyo balipek gando, ndak ado muaro yang datang. Sabalah kamari ko gersang lai, Mak, mancik banyak, muaro sambua, sahinggonyo padi banyak tak pulang, jaguang banyak yang gagal. Lah cukuik lo satahun mama jo papa atau 2 tahun dibongkar, pindah lo kamari. Pindah kamari, di siko lo subur lai, di siko lo tandus nagari urang lai. Akibat lai mama, panek lah masyarakat ko tiok tahun atau sakali 2 tahun bongkar pasang kubua Nabi Yusuf. Paniang lai, oh, takai iko ko damam buangnyo. Sakali 2 tahun dibongka kubua Nabi Yusuf, dipindahan iko jo karajo tiok-tiok tahun. Sahinggonyo ado lai ibu bapak-bapak seorang wanita tua yang mangatakan, "Kini baitu sajolah. Pado jan kito paniang-paniang, payah-payah maanjak-anjak kubua Nabi Yusuf ko, ah. Kito kuburkanlah Nabi Yusuf ko di tangah-tangah Sungai Nil ko lai." Akhirnyo, mama jo bapak, sapakaiklah masyarakat timba baliak untuak manguburkan Nabi Yusuf ko di tangah-tangah Sungai Nil. Di tangah-tangah Sungai Nil ko lah dibuek kubuanyo lai, mama jo bapak. Dengan keberkahan beliau dan rahmat Allah lalu dek tasabab dinyo, sajak bakubua di tangah-tangah Sungai Nil tu, mama jo bapak, baru timba baliak bumi subur. Ndak ado lai baganti-ganti lah, timba baliak ibu bapak, suburlah nagari tu, karano Nabi Yusuf ko dikubuakan di tangah-tangah Sungai Nil. Apolah ibu bapak-bapak, nabi yang mambawa berkah di permukaan bumi. Nah, nabi ko lah mati, mama. Anyo lai ulama sebagai pewarisnyo. Dan ulama termasuk juo seperti itu, ibu-ibu, bapak-bapak, mambawa berkahnyo di kampuang awak ko. Doanyo kapado Allah yang sangaik tajam, karanonyo barasiah, ibadaiknyo banyak, pahalonyo sambuah, marifatnyo sampai kapado Allah, tauhidnyo tinggi, sahinggonyo kandaknyo buliah pintaknyo balaku. Ndak ado kandaknyo tak diagiah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyo doa nagari awak ko, amak-amak jo apak-apak, sahinggonyo terhindarlah nagari kito daripado petaka. Yo ndak? Kok gampo, amak-amak, bara kekuatan gampo ka batang ko, tahun 2009 ni ndak? Sahinggo ratak-ratak jo dari guguak ka rumah urangnyo. Kalau dari Paluah Ilalang ka bawah mah, rabah-rabah rumah urang sadoalahnyo. Mungkin barakaik doa baliau juo, ibu-ibu, bapak-bapak, kito lai mangenalnyo juo. Tando masyarakat Guguak ko lai mangenal para ulama nan maningga tu. Tiok ari Jumaik kito talian inyo. Contohnyo, Gaek Lamang, Angku Sumaniak, Angku Kali Tuo, Angku Mudo Lutan, Angku Kapalo Tuo, Angku Kali Nan Tuo, Angku Kali Nan Lilapai, Angku Kali Suruh Batuang, Angku Kali Buyuang Gadang, Angku Kali Gagok, Angku Kali Abbas yang terakhir mah. Satiok ari Jumaik kito masyarakat Guguak ko ndak pernah awak maninggaan mantahlilkan inyo doh. Sahinggonyo awak kenal dinyo, awak pun dikenal inyo, samo-samo mambutuhkan kito amak-amak jo apak-apak. Kalau ado urang kini ndak picayo nyo tu doh. Malo bisa takatu urang mati tu labiah carito tu mah. Ndak ado lai. Urang iduik mandoa alun tantu ka didanga Tuhan Allah, ado lai kok konon urang mati. Tu urang kini amak-amak jo apak-apak. Nan itu ndak lo ka kito danga tu doh. Tu ndak paham awak. Paham kito paham urang lamo. Namonyo urang kuno, namonyo mak kuno ko asal kalimatnyo kuno. Yaitunyo adalah kamu orang yang menolong agama Allah. Jadi, urang kuno ko, mak-mak, aratinyo orang yang menolong agama Allah. Ko lah kito urang lamo mentradisikan di bulan Sapa ko kito pai ziarah. Iyo, Mak? Nan awak ambiak barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Ako yang dinamokan tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Seandainyo umpang ciek putuih salai kandua salampih, rumik mamilah mamapahnyo, raso tak mungkin samparono. Kok ndak dapek barakaik guru, alun tantu sampai Nabi ka basuo dek awak lai. Sapaat Nabi ko tak dapek, rahmat Allah mungkin ka jauah. Ah, mangkonyo lah kito sabananyo manziarahi ulama tu, baiak mati walaupun hidup, adalah untuak ka maambiak barakaik, amak-amak jo apak-apak. Kalau lah barakaik, alaman iduik awak mah. Sabab Angku Subarudin tu, amak-amak jo apak-apak, barakaik guru nan paliang santiang dinyo nyo. Caliaklah sejarahnyo. Kalau baliau mau caliak dalam sejarah Angku Subarudin ko, nyo kan urang Pariangan tu. Guguak Sikaladi. Ayah ibunyo si Neli. Ayahnyo si Pampak. Maso ketek-ketek, amak-amak jo apak-apak, di Guguak Sikaladi tu nan guru kito namonyo si Kinun. Ado mangatokan riwayat Kanun, ado Kinun. Jadi, ibu bapak-bapak, nan si Kinun ko di maso-maso kecilnyo, inyo asiak bamain di rimbo-rimbo Sikaladi, Guguak Sikaladi tu mah. Sadang asiak bamain di tapian rimbo, tibolah harimau dari dalam hutan. Bacakaklah nan baliau ko dengan harimau mah. Akhianyo dek bakurasai bacakak, dapeklah kaki nan si Kinun ko dek harimau ko mah. Digigiknyo lah, putuihlah nadinyo. Harimau ko sasudah mangigik Kinun ko tadi, nyo lapehan gigitannyo mah, nyo lari ka dalam hutan lai. Ah, sainggonyo sajak katiko itulah nan si Kinun ko kakinyo sakik sabalah, manengkak-nengkaknyo sapanjang hidupnyo. Ndak dapek ubek doh, amak-amak jo apak-apak, atu mah tengkak kakinyo bajalan. Akhianyo maso bajalan, hari baganti hari tibolah minggu, baminggu-baminggu tibolah bulan. Akhianyo pado suatu hari nan si Kinun ko tadi, mancaliak tradisi urang kampuang ndak sasuai jo ati awak doh. Nan awak alun Islam katiko itu doh lai. Tapi mancaliak tradisi yang ndak sasuai dengan hati nurani. Ah, tu, nan bagak mampalalahkan nan kayo turun jo kepeangnyo. Sainggonyo ampok jo judi maadu kabau ibu apak lah jadi tradisi. Makan ndak ado ibu apak, nan ka lamak di paruik sajo nyo, ndak dipikian buruak-buruak atau baiaknyo doh. Akhianyo baa lai, nan si Kinun ko amak-amak nyo tinggaan kampuangnyo. Karakatau madang di ulu, babungo babuah balun, marantau bujang dahulu di kampuang Paguno Balun. Ganti malateh-lateh hutan, mamukak taruko baru, mamangun sawah jo ladang. Diragang pandang paimbauan, batambah laweh kampuang halaman. Ditangkok balam nan lia, nan jinak indak ka kama. Akhianyo amak-amak jo apak-apak, nan si Kinun ko tadi marantau, nyo tinggaan kampuang halamannyo. Kama nyo marantau amak-amak jo apak-apak? Ndak jauah amek marantaunyo doh. Bakecek urang marantau di baliak dapua. Kama tu? Yaitunyo ka Lubuak Aluang. Jadi, amak-amak jo apak-apak, dari Tanah Datar, Pariangan Guguak Sikaladi, hanyo ka Lubuak Aluang pai marantaunyo. Tibo di Lubuak Aluang, karajo nan guru kito ko mak nan si Kinun ko tadi, yaitunyo hanyo mambualo kabau karajonyo. Bualo kabau karajonyo. Ah, dalam asiak-asiak bualo kabau, amak-amak jo apak, tadangalah di tapaki Aia Sirah, amak-amak. Ado ajaran baru yang mambawo ajaran katiko itu, mancaliak dalam kitab sejarah, yaitunyo Syekh Abdul Arif atau Syekh Mahdina. Syekh Mahdina ko amak-amak nyo sapaguruan jo Angku Syekh Buat, jo Syekh Abdul Rauf. Cuman dulu Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko marasul pado Syekh Abdul Rauf. Ah, nyo tarimo ijazahnyo daripado gurunyo Syekh Ahmadul Kusasi. Ah, nan kato Syekh Ahmadul Kusasi kapado Syekh Abdul Arif, "Wahai Syekh Abdul Arif, nan kini angkau lah ambo izinkan untuak pai manyampaikan Islam. Pailah ka ma nan katuju, pailah nan ma nan tagak di ati untuak mangambangkan Islam. Ah, dengan catatan," nan kato Syekh Ahmadul Kusasi, "tolong bawo boto duo buah, nan ciek boto kosong, nan ciek baisi aia. Ah, nanti setelah angkau tibo di kampuang urang, Sabalun engkau mangembangkan Islam, mangajarkan Islam ka urang banyak, mangko timbanglah aia Madinah jo tanah kampuang di sinan. Apabilo lah samo barek antaro tanah dengan air, mangko di sanalah angkau diizinkan untuk mangembangkan Islam. Ayolah, Mak. Diangkuik kitab Tuhfah ampek buah. Kitab Tuhfah ko kan kitab fikih lah. Dibawa kitab ampek buah, sudah tu botol kosong ciek, botol baisi aia ciek. Kama awalnyo amak-amak Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko marasulnyo, ambo caliak dalam kitab sejarah ka India turunnyo. Tibo di India takana pasan guru. Ko tibo di kampuang urang bisuak, sabalun Islam ko diajan ka urang banyak, timbanglah dulu aia Madinah dengan tanah kampuang tu. Apabilo lah samo barek, di sinanlah awak diizinkan untuak mangajarkan Islam. Ayolah diambiak tanah India tu, Mak, dimasuakan ka botol nan kosong. Ditimbanglah. Ruponyo ndak samo barek doh, Mak, tanah India tu jo aia nan dibawa dari Madinah. Secara spontan, otomatis, Syekh Abdul Arif ko, inyo ndak diizinkan untuk mengembangkan Islam di India. Balai, akhirnyo nyo lanjutkan perjalanannyo, amak-amak, sampailah inyo balayar di tangah lauik, masuaklah ka Indonesia. Dari Indonesia ko, Mak, balayar taruih, balayar taruih, sampailah Syekh Abdul Arif ko tadi terdampar kapalnyo tompang, yaitunyo di Tiku Durian Kapeh, yaitunyo di Piaman juo. Tibo di pantai Tiku Durian Kapeh tu, Mak, ditapuang badailah kapa yang ditompangi dek Syekh Abdul Arif ko tadi. Pacah kapa ibu apak, sainggonyo tacampaklah Syekh Abdul Arif ko ka dalam lautan. Nan kitab Tuhfah di tangan lai indak lapeh ibu apak, botol nan duo buah lai indak lah ilang doh. Akhirnyo nyo terdampar di pantai Tiku Durian Kapeh. Nan kitab Tuhfah tu manuruik sejarah nan ambo baco, ibu apak-apak, dari ka guru batanyo ado juo mangatokan, kitab Tuhfah tu ndak basahnyo kanai aia dah. Tu kakiramaiknyo kitab Tuhfah tu. Kini kitab Tuhfah tu masih ado, yaitunyo dilatakkan di surau di tapi jalan di Tiku Durian Kapeh. Tu kitab fikih mamak jo apak-apak tu. Kadang-kadang ndak bisa dibaco, dek lah batahun, lah sakian tahun umuanyo, lamonyo, dari Madinah bana tulisan tangan tu. Jadi mamak jo apak-apak, nan Syekh Abdul Arif ko tadi, inyo disalamatkanlah dek masarakaik Durian Kapeh ko tadi. Sampailah inyo amak-amak jo apak-apak mangembangkan Islam di sinan. Lah lamo ibu-ibu apak-apak, lah banyak juo urang nan masuak ka Islam. Alah lamo maajakan Islam, baru takana pasan guru. A pasan guru? Kok ka maaja di kampuang urang, sabalun kaji diajan Islam dikembangkan, timbang dahulu, yaitunyo aia Madinah dengan tanah kampuang tu. Diambiaklah tanah ibu-ibu apak-apak, kasiak di Durian Kapeh tu, Tiku Pariaman tu, dimasuakan ka botol kosong ko tadi. Ditimbang jo aia nan diangkuik dari Madinah. Ruponyo ndak samo barek doh, mamak. Dek karano ndak samo barek, barati nyo ndak diizinkan untuk mangembangkan Islam di situ doh. Akhirnyo baa lai, nyo minta izin ka masarakaik Durian Kapeh, bapak-bapak, angku-angku, sagalo masarakaik di siko, jaso nan indak ka tabaleh parasaiannyo urang siko manyalamaikkan ambo. Nan kini ambo minta izin, karano ambo ndak diizinkan dek guru ambo untuak maaja di siko. Ka ganti ucapan tarimo kasih, ambo tinggaan kitab Tuhfah di siko. Paliarolah, jagolah, iko adalah pusako namonyo, kitab Tuhfah. Ditarimo dek masarakaik Durian Kapeh ko, Mak, nan kitab Tuhfah tu sampai kini dijago dan dipaliaro dek masarakaik sinan. Kama lai nan Syekh Abdul Arif ko ibu apak malanjutkan parjalanannyo, yaitunyo nyo bajalan kaki dari Tiku arah ka Padang jalan. Nyo manyinsing pantai yo, Mamak. Pantai lautan ko nyo manyinsing-nyinsiang nyo bajalan arah ka Kota Padang nyo. Tibo di Tapakiah Aia Sirah, sadang asiak-asiak bajalan, tapuruak kaki sabalah. Dalam kaki tapuruak, Mamak, takana amanah guru. Kok ka maaja Islam awak, mangembangkan Islam awak, timbang aia Madinah jo tanah nagari tu. Diambiaklah kasiak di Tapakiah Sirah tu, Mamak, dimasuakan ka dalam botol. ditimbanglah dengan air dari Madinah. Sahinggonyo samo bareklah, ibu bapak, antaro aia Madinah dengan tanah Tapaki Aia Sirah. Otomatis beliau diizinkan maajakan Islam di situ. Alah mulailah Syekh Abdul Arif ko tadi atau Syekh Madinah ko tadi mengembangkan Islam di Tapaki Aia Sirah. Katiko keasik-keasikan mengembangkan Islam, nan si Kinun ko tadi maninggakan kampuang halamannyo, nyo bualo kabau di Lubuak Aluang, bajalan siang caliak mancaliak, bajalan malam danga mandanga. Dari jauah didakik-i, lah dakek batambah dakek. Disimak-simak kajiannyo, ajarannyo, tatariklah nan si Kinun ko tadi. Oi, rancak ajaran nan diangkuik apak ko mah. Dek karano rancak, turuik, pengennyo mandaftar masuak manjadi anak murid. Akhianyo nan si Madinah ko ditarimonyo. "Pak," nan kato si Kinun, "ambo danga-danga pambalajaran yang apak bawo, tatarik ati ambo. A namo ajaran ko?" Nan kato Syekh Abdul Arif, "Iko adalah Islam mah, wahai Kinun. Jadi, ambo kini ko pengen masuak, ambo pengen lo baraja." Rancak bana. Sampailah amak-amak, nan si Kinun ko tadi ditarimo dek Syekh Abdul Arif manjadi anak muridnyo. Mulai mangaji. Cuman si Kinun ko tasantiang, antenenyo manangkok. Sagalo nan diaja dapek sajo. Awak kadang-kadang kan madak utak awak nah. Diaja doa ciek di guru, ulang lai, Bu. Ulang lai, Buya. Adi Buya lah batambah apa, dinyo andi je baru. Ayo, alai. Utak awak tu memang lah badak, apo lagi awak lah tuo-tuo, yo nak? Baraja wakatu tuo, ibaraik manulih di ateh aia. Baraja wakatu mudo, ibaraik baraja di ateh batu. Ha, tu lah nyanyi bana mah, yo lah. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Kok lah gaek baraja, Mak, iyo lah takah itu. Balai. Cuman awak kan disuruah baraja, eh, nah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu tu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Liang lahat batinyo nyo mamak jo apak-apak. Nah, kadang-kadang awak kan awak lagi gaek ko mangaji juo ko lai. Ah, ndak ado batasannyo manuntuik ilimu ko doh. Ha? Ah, ndak ado, eh, carilah ilimu tu sampai dapek, kecek Nabi, ndak pernah Nabi nyabuik doh. Cuman banyak. Carilah ilimu tu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Ndak ado Nabi mangecek, "Cari ilimu sampai dapek." Ndak ado doh. Ah, sampai apa? Malah kapa di awak lagi gaek juo, Mak, eh. Ah, kalau nan si Kinun ko tadi, Mak, utaknyo sabana tarang. Dek karano utaknyo manangkok, antenenyo ko lai manangkok, ah, ditukalah namo dek si Madinah ko tadi. "Oi, Kinun." "Yo, Buya." "Huh. Oh, namo ang lah cocok si Kinun tu, Kak." "Bantun, Buya." "Ha, sasantiang kutang Kinun ah namo, Kak. Ha. Liang muan nan tuka namo." "Rancak bana nyo, Buya." Ah, ditukalah si Kinun ko namonyo dek Syekh Abdul Arif atau si Madinah, yaitunyo Sempurna. Sempurna. Ndak rokok Sempurna doh, Mak. Sempurna, Samparono. Ah, kalau bahaso kampuang awaknyo Samparono. Ah, dek karanonyo utaknyo hebat, ditukalah namonyo jo Samparono. Ah, dek kawan nan samo gadang, sudah bamain kaliriang mamak jo apak-apak, sudah mangaji main kaliriang jo main kajai, alah ujuangnyo nan baimbau nyo lai. Pono! Atau no jo lai. Ah, mangkonyo sapanjang zaman ibu apak masyhurlah namo baliau, yaitunyo Pono. Nan sabananyo adalah Samparono awal kalimatnyo, ah, di ujuang sajo nan babaco Pono, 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 Pono. Ah, sampailah nan Samparono ko tadi, Mak, guru kito tadi ko, yaitunyo mampalajari Al-Quran. Lah tamaik Al-Quran ko, yaitunyo Surah Al-Baqarah. Lah bisa, lah palua kapalo, maratian bagai lah agak nampak ibu-ibu apak-apak, ojok, nahu, saraf, sagalo macam lah mulai tarang. Pada suatu ari, mangeceklah Syekh Abdul Arif ko atau Syekh Madinah ko kabake guru kito Sampono. "Wahai Pono." "Iyo, Buya." "Kini Buya pengen mambawa angkau. Lai amuah angkau pai jo Buya?" "Rancak bana nyo, Buya." "Pi ndak pi jalan-jalan doh, pi zikir." "Zikir, yo. Jadi, cak dengan." Pailah ibu apak-apak nan Sampono tadi jo Syekh Abdul Arif pai bazikir kapado suatu tampek. Ado mangatokan baliau zikir dalam lubang yang sangaik dalam. Ado mangatokan zikir di ateh batu yang sangat besar. Ako riwayat bagai macam ibu-ibu apak-apak dituliskan dalam kitab sejarah. Bazikirlah baduo seorang anak murid dengan gurunyo. Zikirnyo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Sadang asyik-asyik zikir dua orang manusia, antara murid dengan seorang gurunya, mamak jo apak-apak, dalam keasyikan zikir Syekh Abdul Arif dengan anak muridnyo Samparono. Ruponyo amak-amak nan Syekh Abdul Arif ko ilang lanyap dalam zikir. Ilang dalam zikir. Tingga baliau sorang lai. Tintiang yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sorang awak tingga yo. Gantian zikir, caliak sabalah suok, guru ndak ado lai. Dek karano guru ilang di palupuak mato, manangih nan Pono ko tadi. Yang ditangisi amak-amak jo apak-apak. Awak mangaji ibaraik balayia alun tibo di pulau, ibaraik bajalan alun tibo di bateh, ibaraik malantiang alun tibo di tampuak, kaji dan pangajian alun cukuik samparono lai, namun guru lah mati baa ka agak. Manangih maratoklah baliau, amak-amak jo apak-apak. Dalam manangih taisak-isak, tadanga suaro dari udaro, amak-amak. Bunyi suaronyo, "Wahai Pono, jan manangih maratok juo. Nan Buya mungkin ndak ka basuo jo angkau lai. Kito ndak bisa beradaptasi lai. Di kampuang akhirat mungkin kito ka batamu dalam surganya Allah. Nan kini, wahai Pono, jangan manangis, jangan meratap. Kok angkau pengen melanjutkan baraja, mendalami agama Islam, tinggalah Sumatera Barat ko, pailah ka Banda Aceh. Di Banda Aceh, ado kawan Buya nan samo baraja jo Buya di Madinah dulu, yaitunyo yang bernama Syekh Abdul Rauf. Pailah ka inyo, lanjutkanlah mangaji jo inyo." Di sinan ibu apak lai tapujuak tangih nan Pono ko tadi. Pulang dilapor ka urang gaek. Kamudian ibu apak minta izin pai marantau. "Mak, Yah, ambo ka minta izin." "Ka kama, Pono?" "Wak ka marantau." "Marantau kama juo lai, di kampuang je lah." "Awak marantau mah, Ayahanda, bukan mancari pitih nan banyak, arato nan sambuah." "Tu manga marantau?" "Marantau yaitunyo malanjutkan pambalajaran agama Islam. Ambo sadang mangaji jo guru ambo, guru ilang antah ka mano, nan kaji kini alun samparono lai. Ambo pengen malanjutkan kajian ambo, yaitunyo ka Banda Aceh, baraja kapado Syekh Abdul Rauf." Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, ibunda dan ayahandanyo maizinkan. "Yo, kok batakai tu, Pono, bialah. Amak jo ayah mandoakan tuntuang salamaik dalam parjalanan, manjadi urang juo lah angkau, wahai Pono." Tinggalah kampuang halaman, tinggalah tapian, amak-amak jo apak-apak. Bajalanlah nan Pono ko tadi, ibu apak, dari Tapakia Isirah, inyo bajalan kaki manuju Banda Aceh. Tapi mamak ndak congko oto zaman kini lah. Bajalan, bajalan, bajalan. Arah ka Pasaman lalunyo, Mak. Tibo di Pasaman Barat, di Simpang Ampek Suko Mananti, nan guru kito Pono ko tadi, Mak, kironyo nampaklah urang barampek gadang-gadang tagak di simpang. Tabik kucik Pono ko tadi. Kok parampok gadang ko mati den. Todang-todang tingginyo ah. Awak tingkah urang barampek ko bacakak ilo bulu yo, Bapak. Jadi, amak-amak jo apak-apak, ditanyolah dek urang malapeh, "Oi, saudara, kama ka?" "Anak doh. Nan angku-angku jo uda-uda baa lo caritonyo ko, manga manuang siko?" Akhirnyo bacaritolah kenal-mengenal lah urang ko tadi. Nan puno mangecekan, "Ambo dari Lubuak Aluang Tapakia Sirah. Kampuang alaman ambo nan sabananyo di Pariangan Guguak Sikaladi." Ah, itulah pakenalan urang nan barampek ko mah. Nan sorang namonyo dalam kitab sejarah ambo baco, Ibrahim Datuak Maruong Panjang. Dima padan pakuburannyo di Padang Gantiang. Rajo adat, rajo ibadat manjadi mufti di Pagaruyuang dulu mah. Ako namonyo Ibrahim Datuak Maruong Panjang. Kubuanyo di Padang Gantiang mah. Ah, tu nan sorang. Tinggi badan tu. Nan sorang lai mamak dari Solok, Syekh Muhammad Muhsin namonyo. Ah, di Kubuang Tigo Baleh padan pakuburannyo. Solok. Nan sorang lai mamak Syekh Muhammad Mutasir di Kota Padang padan pakuburannyo. Nan sorang lai mak Buyuang Mudo namonyo dari Pasisia Selatan. Ah, jadi urang nan barampek ko amak-amak nyo mancaritokan, baa mangkonyo uda-uda kakak-kakak tibo di siko. Apa gerangan? Ah, tujuan iduik nan sabananyo. Baitu mah wahai puno. Kami di kampuang kami lah maleh mancaliak parangai masarakaik ko. Baa macam? Iyo, nan bagak mampalalakan nan kayo turun jo pitihnyo. Ampok dijudi tiok malam. Ayo ndak salasai sini alah jo masarakaik kami tu. Sainggonyo batin kami ko manulak. Sainggonyo kami bajalan-jalan mah tibo di siko. Oh, takah tu caritonyo. Ah, kok baitu baa ko kakak-kakak uda-uda. Pado bajalan nan katantuan jo, ambo ka pai ka Aceh mah. Yaitunyo pai baguru kapado Syekh Abdul Rauf. Ah, ko pai kito baa. Akhirnyo urang nan barampek ko mah, sasuainyo pucuak dicinto ulan tibo, sumua digali aia datang. Ah, rancak bana mah puno. Ayo, pailah kami. Akhirnyo mamak tu mangkonyo balimo putra Ranah Minang, ibu-ibu, apak-apak, yang paliang bajaso tarhadap Ranah Minang, yang mangislamkan Minangkabau atau Ranah Minang ko mamak. Urang balimo ko lah nan paliang bakarajo kareh. Ko ndak ulama ko bajaso sadonyo mamak jo apak-apak. Tapi nan paliang berjasa adalah baliau nan balimo ko, yaitunyo Syekh Burhanuddin, Syekh Ibrahim Datuak Maruong Panjang, Syekh Muhammad Muhsin, Syekh Muhammad Mutasir, Syekh Buyuang Mudo. Akolah ulama yang mengislamkan Ranah Minang mah. Ranah Minang yang diislamkannyo. Ranah Minang ko laweh sampai ka Malaysia, Negeri Sembilan, ibu-ibu, apak-apak, adalah Ranah Minang. A nan balimo ko lah nan bakarajo kareh, ibu-ibu, apak-apak, untuk mengislamkannyo. Iyo ndak? Iyo, Bu? Lah pernah kito ziarah ka kubua urang nan limo tadi tu? Satangah lah, nak. Kaulaan lah, kadok sangaik. Patanggo awak ziarah nagari, patanggo. Wak pai lo ka Solok, nah. Ha? Ah, ka Padang lai, lai, Syekh Muhammad Mutasir. Ah, untuang-untuang bisuak ko bisa awak ko ziarah nagari, bisuak ko ka situ awak pai, nah. Ah, kalau ka Buyuang Mudo, ka Pasisia. Ah, tu sahari parjalanan mamak jo apak-apak. Ah, ndak bisa mungkin tu doh. Ah, tapi kalau kito pengen bisa yo tu nah. Ah, tu ulama nan paliang bajaso tarhadap Ranah Minang di ibu apak-apak. Ah, kalabiahannyo masing-masing berbeda tu. Kalau nan Syekh Ibrahim Datuak Maruong Panjang ko nyo ahli fikih. Pekah masak dinyo. Kalau Syekh Muhammad Muhsin, mamak jo apak-apak, nyo ahli saraf. Kalau Syekh Muhammad Mutasir nyo ahli tafsir Jalalain. Kalau Buyuang Mudo ahli nahu. Jadi satiok urang ko mamak punyo kalabiahan masing-masing. Ah, kalau nan Syekh Burhanuddin, guru awak ko nyo kaper keseluruhannyo. Sagalo macam kaji putuih sadoalahnyo. Nahu, saraf, mantiak, ma'ani, bayan, duski, hikam. Ah, nahu, saraf, sagalo kaji dan pangajian putuih di baliau sadonyo, amak-amak jo apak-apak. Ah, kito lanjutkan caritonyo, bara takawal ambo. Takawal ambo lagi kudo. Baik, ka takawal ambo lah. Jadi, amak-amak jo apak-apak, kalabiahannyo Angku Syekh Burhanuddin ko atau Pono ko tadi, katiko nyo barangkek dari Pasaman Barat ka ibu apak-apak manuju ka Banda Aceh, Nan Syekh Abdul Rauf, ibu apak, wakatunyo manarimo SK dulu jo gurunyo Syekh Ahmad Kusasi di Madinah, lah dikeceannyo raso. "Wahai Syekh Abdul Rauf, yo Buya, angkau mangaji rajin, utak tarang, patuah iyo pulo, nan kini ambo izinkan untuk mengislamkan orang Timur. Nanti setelah angkau maaja di kampuang halaman angkau di Aceh, wahai Syekh Abdul Rauf, akan datang dari Minangkabau balimo pemuda." Ha, bara mak ka jauahnyo, Mak. Wakatunyo manarimo SK baru tu, lah ado raso tibo ibu apak di Syekh Ahmad Kusasi. Ha, keceknyo, akan datang di Minangkabau limo urang pemuda nanti, nyo ka mangaji jo angkau. Salah satu nan balimo tu, wahai Syekh Abdul Rauf, tengkak kakinyo sabalah. Nan tengkak kaki sabalah ko, nanti setelahnyo sukses mangaji, lah banyak kaji dan pangajiannyo, tolong lakekan gala ka inyo, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Nah, jadi nan gala Syekh Burhanuddin ko, Mak, ko gala titipan ko. Ha, sia yang manitipan? Syekh Ahmad Kusasi ka anak muridnyo Syekh Abdul Rauf. Baralah kahebatnyo nan guru kito ko, mamak jo apak-apak. Bawa nak ka manziarahnyo tiok bulan Safar, ibu apak-apak. Tuntuang awak bisa lo manyontohnyo, mairiang-iriangnyo. Kok samo raso tak mungkin. Oh, samo jo inyo dak mungkin, gitu dah. Cuma mairiang-iriang dinyo 10, awak limo. Baiak iman, baiak marifaik, baiak kasabaran, baiak kaji sagalo macam, dapek dek awak maikutinyo andaknyo. Kalau ka saroman jo inyo, antah nyo mah sarik. Iyo ndak? Iyo, Bu? Jadi kito lanjutkan. Sampailah amak-amak bajalan, akhirnyo dipacapek jalan kaset, tibolah urang nan balimo ko tadi di pasantren Syekh Abdul Rauf di Banda Aceh. Dek karano balimo amak-amak nampak dek Syekh Abdul Rauf, takana pasan guru. Huh. Iko nan kecek guru den dulu, yo. Maningkak sabalah, ha. Huh. Kamu lubang bia, yo. Ayo, kecek tengkak, kamu lubang bia, yo. Oh, iko nyo, yo. Jadi, amak-amak jo apak-apak, urang nan balimo ko satelahnyo tibo di pasantren, nan barampek, Ibrahim, Syekh Muhammad Muhsin, Syekh Muhammad Mutasir, Buyuang Mudo, hanyo lah mancari tampek masiang-masiang. Huh. Buyuang lah mancari tonggak ka baselo. Huh. Buyuang mangaji. Namo mak, iyo bana akui, lobo tamak ka kaji. Sainggonyo mak iyo bakaja guru ka mungko pai mangaji. Kalau nan Supono ko indak, nyo lain lo modelnyo. Inyo duduak di pintu dakek tarompa tu. Andati tabaduak baronyo. Di pandangan guru Syekh Abdul Rauf, inyo nan hebat mah. Tapi dalam kenyataannyo andatinyo mah duduak dakek tarompa tu. Nan kato Syekh Abdul Rauf, "Eh, Pono! Ni ma duduak tu, siko?" "Yalah, Buya, awak siko lah." Akhirnyo, mamak ndak ado amek baliau mangaji tu. Manga banyak nan Pono ko tadi di Banda Aceh tu, Mak, manolong guru. Pai ka sawah bagai ka ladang, manyabik padi, manuka umi ka balai, mamasuakan aia tabek ikan. Sainggonyo mamak ndak bara waktu mangaji tu. Nan baampek ko yo lah bakisai mangaji. Alun tantu ka siang alun mambaco kitab tu. Huh. Nan Pono nyo intang manolong gurunyo, Mak. Tak ado ngaji dah. Kadang disuruah dek Syekh Abdul Rauf pi manuka ka balai. "Pono, yo. Ka balai. Di, Buya." Huh. "Eh, Pono, tu ah, tabek balakang lah, lah kariang tu ah. So, iyo, jadi, Buya." Ha. Hanyo nolong gurunyo, mamak jo apak-apak. Pada satu hari, nyo kan bana mangaji dah. Angku Syekh Abdul Rauf ko, Mak, tacampak lapah-lapah rokoknyo ka dalam tabek ikan. Kolam gadang. Anak murid baratuih tu. Taciik ka sinan sadonyo. Sahinggo mau nian lah maapuang-apuang mah. Tacampak lo palapah rokok liau ka dalam. Dek karano palapah rokok ko tacampak ka dalam kolam ikan, minta tolonglah nan Syekh Abdul Rauf ko ka anak murid. "Eh, Yuang! Iyo, Buya. Tolong cek palapah rokok Buya tu, ha." Batunja-tunja jo kayu di lua. Ewa, ciek banyak macam tunja, eh. Ah, diimbau lai ciek lai batunja, eh, baru. Diimbau, diimbau ciek lai batunja, eh, ndak ado. Akhirnyo baliak, "Eh, Pono, yo, Buya. Tolong, Buya. Rokok, palapah rokok, Buya, jatuah, ko kawan nan lain tu, tunja aua, ya. Tolong, ya." Mandangan parintah dari guru tu, mak, lansuang mambuih ka dalam tabing. Push. Huh. Dak kayu nan dicari doh, mak, dek ka patuah ka guru. Pui, malabui ka dalam kaledukan. Masuak, mak, diambiak palapah rokok tu, diagiah ka Buya, ko Buya, pokok palapah rokok Buya. Ndak singgah baoniang ka samiang ka bajunyo doh, mak, mak, jo apak-apak. Sahinggonyo pakiah-pakiah nan banyak tamanuang tadi. Iyo. Ha. Weh, ko Pono ko kiamai ko, Mak. Tu takah maoniang banyak di ambo gadang tu, dah lakek ka bajunyo dah. Oh, ko ndak sumbarang urang paja. Alah mulai lah mamak jo apak-apak, pakiah-pakiah nan banyak ko kan mulai-mulai, sagan ko, Pono ko bati ado kalabiahan ko. Ah, lah, lulus ujian ciek. Ado lai mamak jo apak-apak, pado suatu ari, nan guru kito Syekh Abdul Wahab ko taragak di makanan. Ditanyo ka Pono, "Pono, iyo, Buya, a makanan nan paliang lamak di Padang?" Tanyo ka. "Kalau di kampuang ambo, Buya, duyan." "Huh, duyan?" "Yo, nde, yo taragak, Buya, duyan." "Tolong japuik di kampuang lah." Mandanga parintah mak dari Banda Aceh manjapuik duyan kamari. Jua kendaraannyo, mak, ndak kapa tengker bagai barangkek dari Banda Aceh tu, mak. Lapiak lambak jo dilatakkan di tapi pantai. Sap! Berlayarnyo jo lapiak lambak ka Minangkabau ko, mak, mak. Manga tu mancari durian untuak guru, eh. Ari ma urang nan ka patuah pado ko pado kini ko, ndak ado ke? Suruah guru lapau. Kiah. Kami suruah kau pakiah. Tu urang panek. Ah, panek kecek, nan lain lah tuo. Nan lain lah tuo kecek. Ah, kalau nan guru kito ko mak lansuang nyo barangkek, balayar dengan lapiak lambak ciek. Tibo di Padang, duyan ado buah ni, malah duyan namo tu. Kebetulan, mak, dalam kitab dari sejarah dicaliak, eh. Ndak musim durian doh, mak. Balai awak pulang ka Banda Aceh, nyo ko mambaok duyan, wan ndak dapek ka tigo ciek paling kurang. Akhirnyo mamak dek patuah ka guru, yakin mancari, basuolah durian mamak jo apak ciek bana lo buahnyo. Alah ciek mak di pucuak nan paling tinggi tu. Kali panjek kaki tengkak lo sabalah. Balakagak ko. Ah, ditunjuak jadi watak, putuih tampuk duyan tu mak, jatuah ka bawah. Diangkuik duyan tu ka Banda Aceh, mak. Tibo di Banda Aceh, mamak jo apak, ruponyo ujian tu ruponyo. Nan si Abdul Rauf ko duyan manangah ni. Diuji mauji nan murik nan sabana, lai sabana patuah. Ako lah ujiannyo mamak jo apak. Alah lolosnyo ujian ciek lai. Alai, pada satu ari, ado di baliak batang aia, mak, batang aia ko sungai buayo sangaik banyak. Sahinggonyo urang manyeberang ka sabaliak nagari sinan pakai rakik batang pisang, kok ndak rakik, batuang atau sariak. Jadi, urang nan baliak batang aia tu adonyo malapeh nazar. Diimbau buyanyo, "Buya, awak pengen maimbau urang siak sadonyo mandoa ka rumah. Kok sore lah, kok pilo taico di Buya lah." Akhirnyo jadi, nah, insyaallah. Jadi, nan ari pas mandoa tu, mamak, nan pono ko tadi ndak dibaok dek Syekh Abdul Rauf tu. Kama suruah, eh? Pono, umi kurang sehat, nyo damam-damam tangguang, beko ari balai mah, kau nukar balai dek. Jadi, Buya. Jadi, mamak, pakiah nan banyak ko lah pai mandoa, mak, ka baliak batang aia jo guru-guru gadang, eh, guru tuo, eh. Ah, nan baliau, mak, pai manuka ka balai. Ah, pulang di balai, dicaliak pesantren langang. Memang lah pakiah-pakiah banyak, eh. Diantaan panukaan ka rumah, ka rumah. Dipasan di umi. "Pono?" "Yo." "Buya pasan tadi?" "A pasannyo, Mi?" Kalau lah baliak di balai beko, lansuang turuik Buya ka balai batang aia. Urang malapeh nazar, mandoa salamaik di situ. Mandangaan kaba takatu, Mak, dikabuik lai. Tush. Tibo tapi batang aia, Mak. Rakik batang pisang, lah pindah ka sabaliak sadoe. Baa ka agak awak ka masuak ko. Buayo urang garang, masuak mati den. Ndak ka pai awak guru manyuruah manuruik ka sinan. Ka pai awak rakik batang pisang ndak ado lai. Manuruik sajarah, Mak, dek patuah ka guru, mamak jo apak-apak, nyo piciang ciek matonyo, nyo baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyo pijak alah ibu-ibu apak-apak sungai buayo nan banyak ko, sainggonyo kakinyo ndak tabanam di ateh aia tu, Mak. Bajalan sanang jo nyo sampai ka baliak batang aia. Nyo turuik ka rumah tampek urang mandoa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, Pono. Lai tibo, Mak?" Kecek pakian banyak. "Ayo, ambo talambek, suruah Buya ko lai tadi." Tamano lah urang banyak ko, Mak. "Jo a Pono kamari tadi?" "Ado lah. Rakik batang pisang lah kami bawa ka sabaliak sado, eh. Ado lah, ambo pijak jo aia tadi nyo bajalan jo ambo nyo. Ndak tahu mano tibonyo ambo sabaliak." Ah, lah mulai batambah sagan lah pakai pikia banyak ko, ko iyo lah kiramaik ko nyo. Mangaji nyo indak nyo. Di kiramaik dapek inyo. Awak mangaji tungkiang lah, bisa kiramaik. Alah lolos ujian ciek lai, Mak. Ah, sudah tu ujiannyo lai ibu apak-apak, yaitunyo pai batarak ka Gunuang Sirawak. Ko tarak dek ko. Pono, yo Buya, kini angkau Buya suruah pai batarak, berkhulwah, menyendiri. Kama tu, Buya? Yaitunyo ka gunuang nan paliang angker di Banda Aceh. Gunuang nan sangaik jahek, gunuang nan sangaik angker, di sinan angkau pai batarak. Bara lamo, Buya? Yaitunyo 40 ari, 40 malam. Ah, dek karano guru nan manyuruah, Mak, patuah inyo. Apo doh nan Gunuang Sirawak tu, Pak Bu, di simpang jalan ka masuak ka bukik ka gunuang tu, dibuek urang silang di sinan tangkurak basilang merah. Ah, namonyo hutan larangan, gunuang larangan, ndak buliah dimasuki dek manusia ka situ doh. Sia urang nan malanggar atau nan malewati mamak jo apak-apak masuak ka Gunuang Sirawak tu, kadok namo pulang di ibu apak-apak, matinyo di nagari, di dalam gunuang tu. Ah, nan Pono ko tadi, dek karano guru nan manyuruah. Tak ado carito doh. Kok mati, mati malah. Kok salamaik, alhamdulillah, kok indak, pulang kapado Allah. Ah, ado batang aia ciek, mamak, sabalun mandaki gunuang tu ado batang aia yang sangaik jernih. Janiah bana aianyo. Ah, sabalunnyo Pono ko tadi ka naiak puncak gunuang, nyo mandi di batang aia tu labiah dahulu. Dibaco doa mandi, Mak. Ah, doa mandi yang dibaco dek guru kito ko, di Pono ko tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, hai sidang di aia. Assalamualaikum, hai sidang dewa. Mailak lai engkau, aku ka mandi. Mandi aras, mandi kursi, mandi luah, mandi kalam, mandi nyawa sarato tubuah, mandi kulik sarato dagiang, mandi tulang sarato urek. Nan partamo, sehat batang tubuah aku. Nan kaduo, tarang hati aku. Nan katigo, tunduak sagalo mukhaluak kapado aku. Nan kaampek, kasiah sayang saluruah manusia kapado aku. Nan kalimo, aku mandi aia nur Allah, aku mandi aia nur Muhammad. Elang gumelang cahayo batang tubuah aku. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Bagindo Rasulullah. Barakat kalimah la ilaha illallah. Mancilam guru kito ko. Sudah mandi mamak jo bapak, lanjutkan ka pai ka gunuang, bersemedi. Sainggonyo nyo dalam batarak 40 ari 40 malam, nyamuak saikua tak ado nan mamanta, ula ndak ado nan ka mangaluang, harimau takuik kasadonyo. Sainggonyo mamak, salamat baliau salamo 40 ari 40 malam batarak di gunuang tu. Padahal ibu bapak, manusia nan lain pai ka sinan mati, namo jo pulangnyo lai. Akulah barakaik doa, Mak. Aku doa pusako namonyo. Ya, pi, Mak, doa tu. Hah? Tu doa pusako tu, Mak. Bisa di pagunduangan salah nan katuju jo awak tu nyo. Itu dia, dia dah. Kalau biar anu dulu tu dia, anu, dia. Kama dia makna, eh? Oh, nak tarang utak awak, tu doa mandi dah tu. Yo ndak? Yo, Mak? Anak wae tu, ko mandi, yo, Mak, Mak, tu ari mandi, dibaco doa tu. Kalau Buya Japar, anaknyo Umi mamandian tu, anak-anaknyo baranak sado tu. Ha, kadang antara dibaco doa sado Umi tu mamandian anak, eh. Assalamualaikum, eh, siang dewa. Assalamualaikum, eh, siang di aia, mailah lai kau Fauzan ka mandi. Ha, kok Fauzan mana, kan? Ha, sahinggonyo mamak jo apak-apak nyo baco doa tu katiko mamandian anaknyo. Ha, tu doa, doa pusako tu. Cubo. Kirpek lah, Pak. Hah? Ayo ko. Kan ndak lah panjang. Tabiai 5 minik, coy lah. Ah, sakik-sakik badan awak tu, lucu tu, ah. Ya nak? Sihat. Nan kabara tu? Nan partamo, tarang ati aku. Nan kaduo, sihat batang tubuah aku. Nan katigo, tunduak sagalo makhaluak kapado aku. Nan kaampek, kasih sayang sakalian manusia kapado aku. Heh. Sayang juo urang mancaliak awak. Angek juo ati urang mancaliak awak. Apo? Sayang urang banyak ko paralu mamak jo apak-apak. Yo ndak? Tu lanjuik. Lah sudah batarak mamak jo apak-apak, pulang ka pasantren. Ah, pado suatu ari, mak, urang mangaji batintiang pagi tu. Tu lah tuangku-tuangku garang ino mangaji tu. Huh. Wah, ko lah istilahnyo, ko lah, tibo kami di pasantren tu lah ka satuju, mak. Ka marapulai kaji lai. Batintiang mangaji pagi, mak. Ruponyo tasandek surah kaji ciek. Ndak talaluan doh. Angku Syekh Abdul Rauf ko lah paniang lah. Alah surahnyo kaji ko, eh. Ditanyo ka urang barampek tadi, ndak rapek kami, Angku. Sahinggonyo lah tamanuang pakiah nan banyak ko, maungku-ungku nan lain ko. Surah kaji tasandek ndak bisa manaruihan. Manyudahan. Nan kato Syekh Abdul Rauf, ini bitulah, paniang kito, puik pono lah. Ko pono ko tantu deh. Ah, nan kecek kawan-kawan nan lain, alah Buya. Sedangkan kito, yo nak batintiang mangaji ko, ah. Ndak tantu siang malam doh bacamin kitab awak, ndak indak lapeh doh, ndak indak tantu surah. Apo lai si pono, karajonyo manabeh parak, pai ka balai manabeh padi. Ah, ndak ka tantu nyo doh. Ai, apo doh? Oh, memang apo lah, kuik. Ruponyo pono ko mak sadang siak-siak manabeh parak pisang. Heh. Pisang buah. Heh. Tatabeh ko. Yo bia suko parak pisang. Contoh angku Sri Pengka mak, mau bawa ngaji pandai dulu. Nyo suko parak pisang. Abih ko yo pakian manih sayangnyo tu kadok suruah tu. Amak u ko, angku gadih awak ko, sayang nak nyo ko. Kama pi muluiknyo mangkuik ateh angku Sri Pengka mah. Ha, ha. Ha, nan parak pisang mah, banaian tanah ko rumpun-rumpun tu. Abih ko dibaliak ko panama sungkuik. Ha, abih ko luhua wajib makan di inyo. Jadi angku Sri Pengka ko mak kebiasaannyo, sia nan angkuiknyo karajo ari tu ah, luhua ko wajib makan di inyo. Alun namuahnyo manimbo nasinyo ka piriang lai mak, sabalun tibo pakiah nan manolongnyo tadi ko ah. Takah kolonyo ibu apak nan baliau angku Sri Pengka ni dibuek pandan tu ah. Ah, jadi nan si Abdul, nan pono ko tadi, sadang asiak-asiak manabeh parak pisang. Pono! Buya nyuruah ka surau. Mandangan buya, wah, campak ni pangkue. Tuo nyo. Assalamualaikum. Salam. Ah, kaba buya? Masuak lo. Awak suko salah buya, awak, iko lah. Ndak, mai duduak. Ndak, buya, awak suko buya lah, ka tompa ko jo. Ndak ati nyo, Mak, nyo ka tompa je nyo. Ah, kini takah ko mah pono, ah. Ba, buya, kami sajak tadi mangaji ko lah batintiang. Tasandek surah kaji, ndak lalu, Mak. Sabanyak ko kami nan duduak ko pono, ndak bisa malaluan surah kaji doh. Ko angkau ko lepek. Oh. Jadi, malu awak ka dapek, bia awak mangaji nan bara lah. Engkau nanti ngaji tu ari ngaji awak nan bara lah. Caliak lu, caliak nan takaji tacaliak lu. Ah, dek karano guru nan manyuruah, Mak. Iyolah, patuah ka guru namonyo, dicaliak kitab. Ruponyo dengan izin Allah, Mamak jo Apak-apak, nan pono ko tadi bisa dinyo tantu surah kaji. Jaleh maknanyo, tantu tujuannyo, jaleh mukasuiknyo. Sainggonyo ungku-ungku nan banyak ko tangango jo nyo. Antiang ko nah. Bilo ko lah nyo mangaji, ye. Antahlah diam. Ai, lai lah lo deh, nye. Awak nan tiok malam batintiang nan dapek lah. Inyo antah ni tajak dapek kaji deh. Apolah kalabiahannyo, Mak, patuah ka guru baliau, ibu bapak. Hormat ka guru tinggi, sainggo inyo nyo manapek Mamak jo Apak-apak. Ah, iko iyolah ndak bisa main-main, iko iyolah sabana hebat pono ko, Mak. Ah, ndak mungkin ni bagarah ko lai. Akhirnyo baa lai, Mamak, ari bajalan juo, ujian demi ujian yang dijalani dek pono ko tadi, ibu bapak-bapak. Ah, pada suatu ari lai. Alai Mamak, si Abdul Rauf ko pengen mangaji ampek mato baduo. Pono, iyo, Buya. Malam iko, sudah sumbayang Isya, tolong pakuliahan kitab Buya nan di rumah ka surau sadonyo. Do kitab Buya lamari tu mah, tolong parangkuian, angkuik ka surau. Jadi, Buya, jadi nan pono ko tadi mah, sagalo kitab Buya nan di rumah, baangkuik bapakuliahan ka surau sadonyo. Labiah kitab dipakuliahan ka surau, ari lah malam Mamak sudah sumbayang Isya, nak kato si Abdul Rauf ka guru kito, pono, iyo, Buya, nan malam kini Buya pengen maagiahan kaji Buya kasadonyo ka angkau. Tolong tutuik pintu sadoalahnyo. Pintu gadang, pintu ketek, kunci. Ndak ado surang alah jo kawan nan lain salain angkau. Jadi, Buya, kunci jendela tu, Mak. Mulai dulu, dulu. Cuman mangaji tu nak congko pakai-pakai nan banyak tu lah. Kan barati banyaknyo kitab tu, Mamak jo Apak-apak. Anyo, diambiak kitab ko ciek, dibaco pangka. Pangka, eh. Dah. Juang lai. Ha. Atuik lai. Hai. Ha. Ambiak lai kitab ciek lai. Dibaco pangka jo ujuang, eh, tutuik. Ka saluruah kitabnyo, Mamak, pangka jo ujuang sajo nan babacoannyo. Dalam kenyataannyo, Mamak, manyalang ari ka subuah sakiro 3:30, kaji tabaco sadonyo pangka jo ujuang, nan kato Syekh Abdul Rauf ka anak muridnyo pono, "Wahai pono, sagalo kitab Buya nan bapakuliahan ka surau, antaan pulang baliak." Jadi, Mamak jo Apak-apak, mangaji hanyo samalam suntuak, tapi baratuih kitab Mamak jo Apak-apak nan dibaco pangka jo ujuang, tapi tingga dalam kapalo baliau sadonyo kitab Mamak jo Apak-apak. Apolah nan guru kito ko sampono ko tadi, atau pono ko tadi. Ah, dek karano dicaliak pado nan lain, dek Syekh Abdul Rauf lah mantap kaji dan pangajian, nan usaro sagalo macam, tarakhir lai Mamak, ujian tarakhir lai. Ujian seandainyo lolos, inyo dilakekan gala Syekh Burhanuddin. Ah, ujian tarakhir, Pak, Bu. Bacaliak dalam kitab sejarah, pono ko tadi, pono, iyo, Buya, malam iko Buya ceramah agak jauah sinek. Mungkin Buya agak talaik pulang pado nan biaso. Cuman, wahai pono, adiak beko tolong kawani dih. Manyalang Buya pulang, tolong adiak kawani. Jadi, angkau beko, wahai pono, lalok jo adiak. Kawani adiak lalok. Ko takajuik sagalo macam beko, Buya talambek pulang beko ka rumah. Jadi, Buya. Jadi, amak-amak, Syekh Abdul Rauf ko nyo pai caramah ibu apak imam manggak jauah. Nan sabananyo adalah untuak mauji anak murid. Yo lah ari lah malam, matoari lah tenggelam, gelap lah mulai datang, magrib lah mulai masuak, lah masuak pulo isya, lah mulai amak-amak mato takantuak kuok datang. Laloklah itunyo dalam kamar baduo. Manuruik sajarah, Mak, nak, guru kito ko kan padusi. Nyo lalok di ateh sofa, di ateh tampek tidua, di ateh, nan pono lalok di bawah. Jadi, mau nian adiak mah namo e. Jadi, Mamak dari sanjo, mau nian adiak lalok lai ndak baa, jadi aman-aman je nyo. Ari lah ka malam saketek, Mamak, angin kancang tibo. Akhirnyo, dalam takalok lamak urang baduo ko tadi, anak Syekh Abdul Rauf ko tadi, Mak, rambuiknyo kan panjang. Diambuih dikisai angin lah rambuik anak Syekh Abdul Rauf ko tadi. Sainggonyo nan pono ko tadi sadang lamak lalok, talampoklah mungko ko dek rambuik anak gadih ko tadi. Dalam lamak lalok, Mamak, gali-gali mungko. Diawai, nyalang cemetok, kironyo rambuik anak guru. Dek karano rambuik seorang perempuan yang menimpa wajahnyo, nan setan mulai lo masuak, Mamak jo Apak-apak, dibisian dek setan karajo nan salah. Akhirnyo lah, Mamak, oh, maoh, oh, bukan carito anjing, ndak, cuman iko ujian baliau. Akhirnyo Mamak jo Apak-apak, nan guru kito ko memang naiaklah sahwatnyo. Namonyo manusia, barangkali ibu apak-apak tu ado punyo nafsu. Ah, naiaklah gairahnyo ibu apak. Ah, akhirnyo baa lai, padonyo malakukan perbuatan yang terlarang, nyo takuik jo Allah, nyo takuik jo gurunyo. Mungkin iko ujian yang terakhir, seandainyo gagal ujian nan kini ko, ah, hanyuik sarantau. Perjuangan salamo ko, pengorbanan salamo ko, akan habih tandeh dicinta do artinyo. Mungkin ujian yang terakhir. Akhirnyo baa lai, Mak, daripadonyo malakukan perbuatan yang terlarang di dalam Islam, nyo ambiak batu, Mamak, sagadang iko, wah. Batu tu kini kan masih dilatak jo tampek kubua baliau tu. Ha, dilakaklah kamaluannyo, Mak. Tak! Akhirnyo pingsannyo manan sakik, Mak, taseraklah darahnyo. Sahinggonyo nan pono ko tadi tageletak di bawah, Pak, pingsannyo. Bae ndak lo, nan sabana tu nan balakak di batu. Mati dek kudiah. Jadi, ya, Mamak, pulanglah angku Syekh Abdul Rauf ko malam diketok-ketok pintu. Nan anak gadih ko nyo lamak lalok ni. Wah, pusi lalok man. Datang tu duo urang. Ah, pulang dek kito tu. Tong, tong, tong. "Assalamualaikum." Ani yang pagi, ah, pono lamak lalok, wah. "Assalamualaikum." Sampai tigo kali malu nyo lai. Ditundoan pintu, kironyo ibu apak masuak ka rumah, dicaliak anak murid sadang pingsan, bakubang-kubang darah. Di sikolah Mamak Syekh Abdul Rauf ko manitiakkan aia mato, manyasa awak mauji anak murid awak. Seandainyo awak tahu taguah iman nan bantuak iko, ndak ka talok ka maujinyo dengan iko doh. Tapi baa maganyo, namo ujian wajib dijalani, Mamak jo Apak-apak. Manangih maratok Syekh Abdul Rauf ko mancaliak anak muridnyo. Sampai baubek ka mahkamah jo, Mak, sagalo macam ubek di Banda Aceh tu lah dicibo. Akhirnyo ibu apak indak jo mangkui ubek tu doh. Ah, mangkonyo nan guru kito ko sapanjang hiduiknyo, inyo ndak mampunyoi urang rumah, ndak mampunyoi keturunan. Ah, namonyo anaknyo kini tu, anak urang baniaik tu, Mamak jo Apak-apak. Kan duo anaknyo mah, Idris ciek nak. Ah, tu anak urang baniaik tu, Mamak jo Apak-apak. Nan anak inyo bana ndak ado, karano inyo ndak punyo istri doh. Ah, lah sudah, Mak, ujian terakhir, ah, baru lai diizinkan untuk pulang ka kampuang halaman. Diimbau, "Wahai Pono." "Iyo, Buya." "Kini sudah berakhir sagalo ujian dan cobaan. Angkau adalah manusia yang sempurna. Walaupun kaki tengkak sabalah, tapi hati sangaik barasiah, jiwa sangaik jernih. Sakian tahun lamonyo angkau mangaji jo Buya, tak ado barek nan indak bapikua, ringan nan indak angkau jinjiang. Ndak ado nan jauah nan angkau turuik doh apabilo Buya manyuruah. Kini sudah barakhir sagalo ujian, wahai Pono. Nan kini gala Buya lakiang ka angkau. Nan gala ko ndak Buya nan maagiah doh, guru Buya lo. Takalo Buya manarimo SK dulu, nyo lah mangatokan, ado nanti datang urang balimo di Minangkabau. tengkak kakinyo sabalah, nan sabalah tu tolong lakian gala ka inyo, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Nan kini, wahai Pono, gala ambo agiahan ka angkau, yaitunyo Syekh Burhanuddin, yaitunyo pitujuak agama aratinyo. Ditarimo dek guru kito ko, Mak. Alhamdulillah, Buya, tarimo kasih banyak. Lah bagian ilmu lahia batin dunia akhirat. Mudah-mudahan mambarakaik kaji ko, Buya. Akhirnyo diizinkan ibu bapak untuk mengislamkan urang Minangkabau. Ah, dapek izin pulang. Ah, nan baampek ko, mancaliak Pono pulang, nyo pulang lo. Heh. Padohal nyo si guru lai. Ah, Pono pulang, pulang lai. Akhirnyo, Mak, hasil tibo di kampuang masiang-masiang babeda juo kasudahannyo. Nan sorang izin lahia batin dunia akhirat, kaji dan pangajian. Nan barampek ibu bapak alun dapek izin lai, tapi nyo pulang lo ka kampuang halamannyo. Tibo di kampuang masiang-masiang, babeda lo kaji dan ilmunyo, amak-amak jo apak-apak. Capek jalan carito, nan Angku Syekh Amaruddin ko, banyak carito mamuti, bacakak banyak, Mak, di Pantai Piaman tu mah. Ayo angok tantangnyo mah, kali-kali jantan, gagak tangah padang, tu kasatria di Pariaman urang Balimo Itam nan paliang jahek. Itu lah ditumbangkan ibu-ibu apak-apak sampai mati lah urang barampek tu, baru bisa masuak ka Pantai Piaman ko untuak mangambangkan Islam. Diduduaklah nan guru kito ko, Mak, si Burhanuddin ko di Tanjuang Medan. Tu makonyo ka Tanjuang Medan awak pai ziarah. Bulan Sapa ko, Mak. Kukuniang awak kan dek lah sakik-sakik kini nak. Kok ndak nyo pulang bulan Sapa. Nyo di Tanjuang Medan, samalam di siko. Mandanga kajinyo siko kukuniang tu. Tapi kini ko mungkin dek corona atau baliau lah sakik-sakik. Kadang lah bagarobak pai kama-kama jo, Mak, di usia lah gaek barangkali. Nan taun kini ndak ado baliau tibo. Taun patang ndak ado nah. Lah 2 taun Angku Kuniang ndak kamari. Kok ndak kan dapek juo mandanga kajinyo nah, Mak. Tanjuang Medan. Jadi maajalah baliau Angku Syekh Burhanuddin ko, Mak, di Tanjuang Medan. Sainggonyo di Tanjuang Medan ko urang lah banyak nan datang. Ndak sekadar masyarakat Tanjuang Medan doh. Lah tibo dari Solok, lah tibo dari Pakanbaru bagai, lah baratuih anak murid, mamak jo apak-apak. Samantaro urang nan barampek ko tadi, nan Ibrahim Datuak Murung Panjang nyo lah pulang lo ka Padang Gantiang. Dicubo lo mangambang kaji sagalo nan dapek. Sampaikanlah yang bana itu walaupun pahik, sampaikanlah walaupun satu ayat. Dicubo-cubo lo maangkuik urang ka Islam, Mak, nan mangharamkan sagalo macam lah. Karajo salah urang kampuang dimulai lo mancibo manegur. Ruponyo amak-amak jo apak-apak kaji baliau ndak ditarimo urang kampuang tu. Malahan dikajanyo di ladiang dek urang, Mak, dipaburuan urang di ladiang tangah malam. Sainggonyo ibu-ibu apak-apak ndak bisa mangambangkan Islam di kampuang halaman sandiri doh. Ditinjau lo kawan di Padang, sanasibnyo. Didanga-danga lo kawan di Solok, sakah tu juo. Ditinjau lo Buyuang Mudo di Pasisia Selatan, sanasib urang nan barampek konyo. Kajinyo ndak ditarimo urang banyak doh. Baa tu, awak alun dapek izin pulang, tapi awak pulang kampuang halaman awak. Sainggonyo kaji alun barakaik lai, awak lah maaja. Sainggonyo kaji ko ndak didanga dek urang doh. Ndak namuah urang mangaji jo awak tu, tando kaji ndak barakaik tu, mamak jo apak-apak. Tapi kok lai namuah urang mangaji jo awak, tu tando kaji barakaik nan sabananyo, mamak jo apak-apak. Santiang bana awak mangaji, satinggi meja kitab awak, malin kitab awak, ndak amuah urang mangaji awak tu. Pertanda kaji tak barakaik doh, mamak. Saketek kajinyo, tapi urang amuah mangaji. Ako namonyo tando-tando kaji barakaik nan kecek buya ambo dulu. Iyo, Mak. Kemudian tando kaji barakaik tu kaji taman jo awak. Sangenek kaji taman banyak, tapi ndak mampu untuak mangamalkan doh. Ndak barakaik namo. Kalau nan barakaik ko, kaji taman, sangenek diaman, sangenek diaman, tu tando kaji barakaik. Ibalai, akhirnyo urang nan barampek ko, Mak, bakumpuanyo. Musyawarah. Bakato urang Minangkabau, "Sauak aia mandikan diri, takantuak elo lah banta." Bacamin-camin badan awak sorang, dicaliak di ujuang rambuik sampai ka ampu kaki, dima salahnyo ko den? Kok kaji santiang den pado Angku Syekh Burhanuddin, tapi baa ko urang ndak amuah mangaji jo den? Kinyo baa lai nan barampek ko sadar dirinyo. Kok bitu ndak, kawan-kawan? Batua. Mangkonyo kaji wak ndak ditarimo masarakaik wak. Kok alun izin buya awak lai nak? Atau kaji awak ko ndak barakaik, atau bangih buya ka awak, atau baa, a nan sabananyo? Mungkin iyo mah. Kok bitu, bah, babaliak suak ka Aceh baliak. Ko namo ko, percuma jo kaji banyak nyo kalau ndak bisa maja. Iyo, akhirnyo nan barampek ko mah, bacaliak dalam kitab sejarah, inyo babaliak-baliak ka Banda Aceh. Tibo di Banda Aceh, tamui buya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, baliak kalian liak, tu 2 hari di kampuang." "Ah, tu lah, Buya. Ah, kami ni kampuang, antah nak kaji nan kami palajari samo siko, ndak ado guno doh, Buya." "Ndak ado guno baa ko, iyo. Namo urang mangaji jo kami, malahan kami dimusuahi urang kampuang kami." Samantaro nan si Burhanuddin, taranga-ranga anak murid lah baratuih, lah sambuah urang mangaji jo inyo. Nan kami namo urang mangaji, di ma ko kanainyo ko, Buya? Di ma kasalahan kami? Atau ko Buya alun ikhlas maagiahan kaji ka kami lai? Atau ko kaji kami alun cukuik samparono lai? Atau kami baliak kamari baliak? Ah, tu lah di kalian. Nan sabananyo kalian kalau ndak ado izin pulang lai. Nan dapek izin pulang, pononyo si Burhanuddin. Nan kalian kan ndak ado dapek izin doh. Cuman baa lai, kalian nak pulang tu baa lo nan kecek Buya. "Iyo, Buya, lah salah kami, maaf kami, Buya. Kini bitu sajo, Buya. Kami ulang ngaji liak. Ulang dari alih liak." Buyanyo alih tibo lah, jadi alih nah lah. Ah, kini bitu sajo dek kalian. Kini kalian kan lah sadar ko. "Alah, Buya. Ana kini baliak sajolah ka Minangkabau, tamuilah si Burhanuddin, di ma nyo maaja, turuik ka situ, ah, mintaklah ka inyo kaji, mangajilah jo inyo, dan SK-nyo, SK kalian inyo nan ka mangaluan." Wah, lah ka santiang mah. Ah, nan Angku si Burhanuddin ko, wakatu di Tanjuang Medan, lah dapek lo raso nyo kawan nan barampek ko ka Banda Aceh pai. Tapi ndak minta izin ka inyo, tapi inyo tahu. Ah, katiko nyo sadang asyik maaja, tibolah urang baampek ko tadi. Ha, ongko-ongko katonyo Medan baampek ko. Sabalunnyo tibo mamak jo apak-apak, nan si Burhanuddin ko lah manyadiokan surau ampek buah, yaitunyo di Padang Sigalundi. Surau lah disiapkan Padang Sigalundi. Padang Sigalundi tu di ma? Tu di Ulakan kini tu, ah. Ah, jadi Padang Sigalundi tu dulu namo tu nan kini Ulakan. Baa mangko barubahnyo Padang Sigalundi manjadi Ulakan? Ulakan ko tampek manulak. Lah disiapkan surau ampek sinan. Karano si Burhanuddin ko lah tibo rasonyo kawan nan barampek ko datang ka manamuinyo. Nan kato gurunyo si Abdullah untuak manuntuik kaji ko mah. Ah, capek jalan carito. Ah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ondeh, kawan-kawan. Lah, baa kaba? Ye, sehat-sehat jo kawan?" "Alhamdulillah. Lai ka kapuak dan pang, alhamdulillah, badan lai." "Baa kaba kini?" "Ah, tu lah mah, si Burhanuddin. Kami patang ko kan ka Aceh." "Ka Aceh?" Nian-nian. Ah, kawan pai namo guru ni cilok, yo, baolah, ambiak kaba je lah, ambo. Kalau kami patang ko, taragih. Tu baa kecek Buya, lai sehat-sehat jo Buya awak lah, yo, alhamdulillah. Cuman model ko kecek Buya mah, Angku si Burhanuddin. Nan kecek Buya, nan kami barampek ko disuruahnyo mangaji ka angkau baliak. Mangaji ka ambo? Di ma tu? Iyo, kami patang ko ka model ko caritonyo ko. Ini jaleh sajo lah, ya. Patang ko kami kan lah maaja lo di kampuang. Cubo lo mangambangkan Islam ko sapanjang tubuah sumbayang-mambayang. Urang kampuang kami ndak ado surang alah di manarimo lo. Iyo kami ko sadiri, baliak ka Aceh mintak pandapek ka Buya, nan kecek Buya kecek, ah, ulang mangaji jo angkau liak. Oh, takah tu. Ah, kini bitu salaku angku. Kalau mangaji, ah, mangaji lah. Kito kan samo mangaji mah. Awak salah samo taun awak di Banda Aceh nyo mah. Nan kini bitu salah. Kok kurang tukuak manukuak, kok lamah lauak malauak, kok sentiang bilai mambilai. Kito manusia ko ndak ado nan sampurno doh. Ado ilmu di ambo, mungkin di angku-angku ndak ado. Ado di angku-angku, mungkin di ambo ndak ado. Kito punyo kalabiahan masiang-masiang. Ha, jan baraja lo ka ambo lai. Awak bakawan jak dulu jo, ndak ado balabiah bakurang antaro kito doh ko. Ha, nan kini bitu salah angku-angku. Kini surau lah ambo asiangan, yaitunyo di Padang Sagalundi. Ha, pailah ka situ, anak murid lah diasiangan pulo. Ha, samo-samo maaja so awak lai. Samo-samo mangambangkan agamo Allah jo awak lai. Mudah-mudahan kito diredai dari dunia sampai ka akhirat. Ha, namonyo mak baulaan tu baupor. Ha, tu banamo Padang Sagalundi tu ulaan, tampek maupor urang nan barampek ko tadi. Sopo sinan tadi? Alah, samo-samo mamak jo apak. Akhirnyo, barulah kaji mantap dek urang barampek ko tadi, mak. Setelahnyo maaja sakian tahun di Padang Sagalundi di Ulaan, kemudiannyo pulang ka kampuang halamannyo. Akhirnyo, mak, katonyo badanga, parangainyo baikuik. Kajinyo didanga di urang banyak. Bahkan Ibrahim Datuak Maruhun Panjang, mak, Pagaruyuang, mak, inyo yang manjadi mufti sinan. Rajo adat, rajo ibadat. Rajo adat, nyo pakar adat. Rajo ibadat, nyo ahli dalam sarak, amak-amak jo apak-apak. Sahinggonyo di Pagaruyuang, inyo diangkat manjadi mufti, ibu apak-apak. Ako nan Ibrahim Datuak Maruhun Panjang. Fikih putuih dinyo kaji sadonyo, amak-amak jo apak-apak. Punyo kalabiahan dan punyo karamaik urang nan barampek tu, ibu apak-apak. Akhirnyo lai, nan Angku Syekh Munuddin ko ibu apak, makin banyak nyo yang berdatangan ka Tanjuang Medan, sampailah baliau ibu apak maninggal dunia di Tanjuang Medan. Mati, wakatu maningga, lah dibuek urang kubua tantang mihrab, Bu. Ah, lah dibuek kubua, lah pakai liang lahat bagai, mak. Lah salasai dimandikan, dikapani, sagalo macam lah cukuik. Ka maangkuik ka kubua tu lai amak-amak jo apak-apak, majelis sejarah nan ambo baco, tadangalah salawat di udaro ribuan buninyo urang nan mambaco. Akhirnyo tacangang-cangang lah urang banyak ko, mak, suaro tu, suaro tu, suaro tu, suaro tu. Ah, tu dicaliak ndak ado barupo, tapi suaronyo sangaik rami urang mambaco salawat. Nan salawat ko tadi, ibu apak, bajalanlah arah ka Padang Sigalundi ka Ulaan. Akhirnyo baa lai, diambiak nan guru kito ko, Syekh Burhanuddin ko, ibu apak-apak, bairianglah salawat ko dari Tanjuang Medan di kama painyo. Jinazahnyo diangkuik, nan salawat ko diiriang kama painyo. Tantang kubua kini ko, amak-amak jo apak-apak, di Ulaan tu ah, tahantilah salawat ko, ibu apak-apak. Ah, di sinanlah dikubuakan nan guru kito ko ah. Katikonyo ka dimasuakan ka liang lahat, ibu apak-apak, indak ado tubuahnyo, hanyo kain kapan kempes tibo di sinannyo. Ah, sahinggonyo ndak ado nan bamasuakan tubuahnyo ka liang lahat nan bantuak iko doh, amak-amak jo apak-apak, hanyo kain kapan sajo tingga lai. Itulah pulang nyawo, pulang tubuah kapado Allah, ibu apak, ilang lanyapnyo pulang kapado Allah, nyawo sarato tubuahnyo. Akolah nan guru kito ko, ibu apak, di bulan Sapa ko kito maambiak barakaik, mandanga-danga carito baliau, mudah-mudahan kito bisa mangikuti jejaknyo, bisa lo mangamalkan kaji dan pangajiannyo, sampai lo kito kapado Allah. Kuaik iman awak, mantap tauhid awak, sampai makrifat kito kapado Allah, barakaik guru dapek di kito, sampai Nabi dapek di awak, rahmat Allah mananti kito, mangkonyo Allah masuakkan kito ka dalam surga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Pado malam kini, ari lah sangat pukua 11, yaitunyo awak pambukaan namonyo. Sudah ko kito mangaji sakali 15 ari, kito imbau guru dari lua untuak manambah ilmu agamo awak, mampakuaik iman kito. Sapanjang pangajian yang ambo sampaikan, takareh talunak, yang indak malantakkan suatu pado tampeknyo, tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, dari lubuak ati nan paliang dalam maminta maaf kabake kito basamo. Bari amak-amak lagi maaf, Bang. Jadi, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.